Þetta er svo þessi dekk sem ég gefti í AliExpress og þetta notu undir þess að bíla hjá mér. Þetta eru mjög merkileg dekk. Þessi dekk eru frá Kína náttúrulega AliExpress. Byrja þess vegna engan toll vegna þess að við erum með frímörslunar samning við Kína. Þessi dekk hérna hins vegar koma frá Kína og þess vegna byrja þau smá toll. Vegna þess að við erum frá Kína, ekki frá Kína. Þessi dekk hérna, hins vegar, þau eru í hærri tollflokki en þessi dekk hérna, en þau komu með mér frá Kína. Þau eru pínu dörfis, ég held að þetta sé vegna þess að þau eru gul á litinn.